Coba start, Sun. Coba gas, Sun. Coba lagi. 3.500 ngorok. Bentar. Coba pinjam senternya, matikan. Pinjam senter. Coba starter lagi. Coba starter. Coba gas. Lepas lang injektornya. Klaretin. Coba gas. Tahan di RPM 3.500 ya. Gas. Matikan. Indikator kosong. Pasang lagi. Oke, fix masalah di injektor dan turbo. Oke, pasang lagi. Assalamualaikum, semangat pagi semua teman-teman. Sebelumnya kita salam hormat dulu buat semua keluarga di rumah. Semoga sehat selalu, bahagia lahir dan batin, dan dimudahkan semua urusannya dan pekerjaannya. Dan doa buat teman-teman kita yang lagi terbaring sakit, yang berjuang untuk sembuh. Semoga dimudahkan proses pengobatannya dan bisa beraktivitas seperti sedia kala. Amin. Nah, oke teman-teman, kali ini kita bikin video berbagi pengalaman Captiva Diesel FL. Nah, ownernya minta mobilnya dicek, dirapikan, dan di cleaning total. Sebelum kita lakukan cleaning total, kita lakukan pengecekan. Tadi kita udah coba running. Yang pertama yang kita temukan yaitu tarikan awalnya terasa berat. Yang kedua, ada suara ngorok di turbonya. Nah, yang ketiga, masalah di injektor. Nah, yang keempat, yaitu untuk di turbo kita temukan ada kebocoran, kemudian tidak bergeraknya tuas aktuator turbo. Jadi yang kita senter tadi, yang kita lihat, harusnya di saat kita on kontak dan kita starter, mesin pertama nyala, nah itu tuasnya turun. Nah, di saat kita gas, harusnya tuas itu turun naik. Nah, yang di mobil Xiaomi ini, kita gas, keluar asap di bagian housingnya dan tuasnya tidak bergerak. Nah, untuk injektor cuma satu injektor yang kondisinya boleh dibilang optimal, yaitu injektor nomor 1. Yang paling parahnya itu nomor 4. Nah, jadi perbaikan kita nanti mengarahnya ke jalur bahan bakar dan jalur turbo. Nah, untuk di turbo nanti kita cek kenapa tuasnya tidak bergerak. Apakah masalah di VGT-nya atau masalah di solenoid vakum turbonya yang di belakang intake. Nah, itu belum bisa kita pastikan. Tapi dapat informasi dari ownernya, mobil ini habis melakukan turun mesin full, yaitu penggantian reng seher, penggantian packing deksel. Jadi udah melakukan perbaikan di bagian blok dan bagian dekselnya. Jadi cleaning total maksudnya di sini bukan berarti kita hanya mengkinclongkan ruang mesin. Jadi bukan salon ya teman-teman, bukan menyalon mesin, bukan mengkilatkan, bukan membersihkan peredam. Jadi di sini kita pertama yaitu tes dulu mobilnya, coba bawa jalan, kemudian kita cek apa masalahnya dan kasusnya apa, kemudian mekanikal yang masalah itu apa. Nah, baru kita lakukan pembongkaran. Nah, setelah di saat kita pembongkaran, nah disitulah momen kita untuk melakukan cleaning total. Jadi cleaning total dalam artinya kita melakukan perbaikan. Nah, bonusnya kita bisa mencuci ruang mesinnya karena kondisi terlepas semua. Jadi banyak juga teman-teman yang WA minta cleaning total mobilnya. Jadi kalau teman-teman hanya ingin mengkinclongkan ruang mesin, ingin membersihkan, nah itu mungkin salon mobil lebih bagus dan lebih detail lagi pengerjaannya. Karena teman-teman salon mobil yang khusus cleaning engine itu mereka menggunakan cairan dan peralatan yang udah mumpuni. Nah, jadi untuk pengerjaan kita nantinya yaitu kita fokus ke jalur turbo dan jalur bahan bakar. Untuk jalur turbonya
Kita ceknya nanti mulai dari box filter udara, selang spiralnya, kemudian turbo, lanjut ke selang dan piping turbo, lanjut ke intercooler, kemudian lanjut ke selang turbo yang L, piping, selang turbo yang lurus, elbow throttle, throttle intake. Nah, lanjut ke atasnya yaitu EGR. Nah, itu untuk jalur turbo atau jalur pernapasannya. Nah, untuk jalur bahan bakar kita fokusnya ke injektor, pipa common rail, supply pump, filter solar, dan full pumpnya. Cuma dari sini udah kelihatan kasus utamanya ada di injektor untuk jalur bahan bakar. Nah, untuk jalur turbo kasus utamanya ada di turbo. Cuma tetap nanti selang turbo kita cek, lemannya kita cek apakah ada kebocoran. Karena terjadinya kebocoran di jalur turbo atau selang turbo yang udah gembung, yang udah lunak, juga bisa menyebabkan ada suara ngorok di box filter udara. Jadi ini keluhannya tenaga berat dan ada suara ngorok di turbonya. Nah, mudah-mudahan kita bisa selesaikan kasusnya. Nah, yang pasti keinginan kita sama dengan ownernya. Kita ingin mengembalikan performa mobilnya kembali optimal dan tidak keluar masuk bengkel lagi. Nah, jadi untuk cleaning total seperti biasa untuk FL, karena intercoolernya ada di belakang kondensornya, otomatis kita harus melepas bempernya. Untuk melepas bemper kita mulai dari headlamp, cover, headlamp, bemper. Nah, lanjut ke sasis depan. Nah, habis itu baru kita keluarkan kondensor dan intercooler. Nah, itu untuk melepas bagian depan. Nah, ini bagian box filter udara sampai ke intake nanti kita lepas semua. Nah, untuk jalur bahan bakar untuk injektor terakhir, karena kita nanti akan melakukan pencucian raw mesinnya. Jadi nanti injektor itu berfungsi untuk mengamankan lubang injektor. Takutnya nanti saat pengerjaan masuknya material kecil atau cairan ke lubang injektor. Jadi kita manfaatkan dulu injektornya untuk mengamankan lubangnya. Jadi apakah injektor itu aman disiram? Aman, selagi setelah disiram mobil tidak dinyalakan. Jadi kalau teman-teman siram mesinnya kemudian langsung nyalakan, itu tidak aman. Nah, oke teman, kita lanjut pembongkaran. Jadi kita nggak bisa videokan detail karena ini udah ada semua videonya, mulai lepas headlamp, lepas bumper, intercooler, lepas turbo, lepas downpipe, lepas pushbox. Udah semua, sepertinya udah kita bikinkan semua. Ada yang kita langsung praktekkan di mobilnya. Nah, untuk bagian space yang sempit seperti melepas intake, nah itu kita simulasikan. Karena kalau kita simulasikan di mobilnya, itu teman-teman nggak bisa melihat posisi bautnya dan ukuran bautnya. Jadi kalau kita simulasikan di luar, nah teman-teman dengan mudah melihat ukuran dan posisi bautnya. Nah, oke teman, kita lanjut pembongkaran. Untuk pembongkaran kita mulai dari bumper dan headlampnya. Oke Sun? Oke. Bongkar Sun. Siap. Kita baru selesai pembongkaran. Nah, jadi untuk jalur bahan bakar dan jalur turbo atau jalur pernapasan itu udah terlepas semua. Nah, jadi kita temukan saat pembongkaran itu yang pertama adanya part jalur pernapasan atau bagian jalurnya yang tidak menggunakan packing seperti throttle. Kami tidak menemukan packingnya. Nah, otomatis terjadi kebocoran di packing. Yang kedua, banyaknya kotoran atau oli atau endapan karbon yang ada di jalur pernapasannya, yaitu terutama di intercooler dan intake Sun ya? Ya. Intake. Cuma disayangkan mobil ini baru melakukan overhaul beberapa bulan yang lalu, sekitar 6 bulan 7 bulan yang lalu. Nah, jadi habis ini kita lanjut pencucian. Jadi untuk pembongkaran ini nggak bisa kita videokan detail. Teman-teman tinggal cek aja yang per bagian. Jadi nanti teman-teman bisa aplikasikan. Jadi kalau misalnya teman-teman mau lepas downpipe, cari videonya. Nah, soalnya itu mudah diaplikasikan karena itu sangat detail sekali, jumlah baut, ukuran baut, dan posisi bautnya. Coba lihat Sun, partnya salah satu Sun. Coba lihat intake-nya Sun. Nah, ini throttle-nya. Coba lihat throttle-nya. Balik lagi. Banyak karbon. Boleh dicongkel bos. Coba dicongkel Sun, pinjam tanganmu Sun. Basah. Ini oli lumpur ya? Ya. Karbon lumpur. Coba lihat elbow throttle itu Sun. Nah, elbow throttle-nya juga nggak ada. Ini tuh Sun, elbow throttle. Nah, elbow throttle-nya juga nggak ada. Ini bracketnya tolong nanti ditambah ya. Ya. Coba masih main nggak kuncian? Kuncian coba.
hasil ya. Nah ini wajib dipakai. Wajib bracket. VGR turbo. Nah ini selang turbo kita ganti. Coba ambil turbonya Sun. Coba ambil turbonya. Nah ini kemarin ada kebocoran di bagian housing. Kemudian itu kemarin saat kita gas, dua aktuatornya tidak bekerja. Oke Sun, pretel Sun ya, cek nanti PGT-nya. Siap. Nah untuk injektor udah kita lepas kemarin, ini udah kita lepas. Kita ada pengecekan kemarin, ternyata yang masalah paletnya. Nah jadi kemungkinan nanti kita ada penggantian palet. Tapi kita pasang lagi karena kita mau melakukan pencucian. Nah ini kondisi ruang mesinnya. Nah ini udah ada petanda ya teman-teman ya. Jadi kalau teman-teman lihat seperti ini berarti udah ada masalah di kondensor AC-nya. Nah oke, kita lanjutkan pencucian. Nah sebelum pencucian tetap ya teman-teman, kita amankan mana yang harus diamankan. Jadi seperti soket mana yang harus kita bungkus. Seperti lubang intake yang di deksel, header, nah itu kita tutup pakai laban. Oke Sun? Oke. Kinclong kan Sun? Siap. Nah oke teman, kita lanjut proses berapa nih? 3 ya? Kita lanjut proses ketiga, yaitu pencucian ruang mesin. Nah untuk 4 jalur turbo udah kita cleaning semua, lagi dikeringkan. Nah sekarang kita lanjut penyabunan menyeluruh untuk semua ruang mesinnya, baik itu kabel, soket, sampai ke peredam kap mesin. Oke Sun? Oke. Siram Sun. Siap. Mantap. Nah alhamdulillah selesai kita penyiraman. Nah ini kondisinya setelah ruang mesin kita bersihkan. Kap mesin, udah bersih, peredamnya udah bersih. Nah ini bagian deksel, bagian box filter udara, washer rem, tabung pompa power steering, bagian belakang. Mantap kinclong. Nah metiknya udah kelihatan. Tatakan baterai, bagian headlamp kiri, ke depan, bagian kanan, area turbo. Nah habis ini kita lanjut proses pengeringan. Nah untuk proses pengeringan
yaitu nanti kita menggunakan angin kompresor. Setelah itu lanjut kita bersihkan semua soket atau wiringnya. Nah, jadi yang seperti ini. Nanti kita cek bagian yang sininya apakah ada yang terkelupas. Nah, umumnya untuk wiring itu sering kejadian di soketnya yang bagian sininya. Nah, nanti kita perbaiki. Dan nanti kita semprot semua menggunakan kontak cleaner atau carbo cleaner. Nah, dan juga nanti terakhir pengerjaannya yaitu perbaikan cutter oli. Kebetulan mobil ini ada masalah yaitu rembesan oli di cutter oli atas. Nah, ini nanti dilepas Sun ya. Ya. Lepas semua, tutup plastiknya, kemudian kita anginkan. Oke, kita lanjutkan. Keringkan Sun. Siap. Nah, ini partnya lagi kita keringkan. Nah, ini adalah part jalur turbo atau jalur penapasan dan jalur bahan bakar. Nah, ini intake, housing, EGR, getrek turbo, housing EGR, ECU, selang turbo, katalis EGR, throttle, aktuator turbo, aktuator intake mana? Nah, ini aktuator intake, blok filter udara, tabung reservoir, fleksibel, spiral box filter udara, lengkap Sun, Lengkap. intercooler, oke, mantap. Nah, ini injektor. Nah, injektor kemarin masalah 1-2. Kemarin injektor yang masalah nomor berapa? 234 ya? 234. 234. Jadi cuma satu injektor yang optimal. Nah, tetap ya teman, kleman, selang injektor nepel, nah itu semua dibersihkan. Nah, nanti setelah semua bersih dan kering seperti ini, baru lanjut kita pemasangan. Nah, ini throttle. Mantap, kinclong. Nah, ini intercoolernya. Tangki udah dikuras Sun? Belum ya? Tangki belum ya? Lagi dikuras. Saya buka. Oke, kita lanjutkan. Habis ini kita lanjut pemasangan. Tetap ya teman, sebelum pemasangan kita rapikan dulu wiringnya, kemudian kita bersihkan semua soketnya, dan kita pastikan semua wiring dan soketnya kering dan bersih. Baru lanjut kita pemasangan.
Nah oke teman, kita udah mulai pemasangan untuk intake, EGR, dan turbo. Nah jadi pekerjaan kita tinggal pemasangan jalur turbonya seperti intercooler, selang dan piping turbo, elbow throttle. Nah jadi buat teman-teman yang lagi mencari video detailnya, cari video kita yang durasinya 1 jam atau video yang ada part 1, 2, 3, dan 4-nya. Jadi kalau misalnya video itu ada part 1, 2, 3, 4-nya, nah biasanya di video itu akan kita jelaskan secara detail posisi bautnya, cara melepasnya, dan ukuran bautnya sampai jumlah bautnya. Nah oke teman, kita lanjutkan. Kita pasang selang dan piping turbo, kita servis injektor, lanjut kita nyalakan mesinnya. Oke bos, nyalakan bos. Kita hampir selesai pemasangan. Udah Sun? Udah. Nah untuk turbo tinggal kita pasang kleman. Nah jadi untuk wiring udah kita rapikan. Nah ini udah kita ganti, cover-cover yang getas udah kita ganti, kita perbaiki, dan kita kembalikan ke jalan yang benar. Jadi kemarin banyak wiring yang Ke jalan yang salah. ke jalan yang salah, yang tidak sesuai alurnya ya Sun ya. Ya. Yang kedua, untuk baut banyak yang kurang udah kita tambahin, udah kita lengkapi semua. Nah itu baut yang kita pasangkan, baut copotan, baut simpanan si Sun di garasi, baut sisa. Nah itu udah kita lengkapi semua seperti apa aja Sun, baut bracket turbo kurang, kemudian elbow throttle nggak ada. Nah untuk elbow throttle bracketnya kita bikinkan karena kita udah nggak ada stok. Kemarin kita udah kasih juga sama mobilnya Bang Leon bracketnya. Nah untuk yang di si Om ini nggak dapat jatah, nggak ada yang copotan lagi, nggak ada yang bekas, jadi kita bikinkan bracketnya. Jadi bracket elbow throttle itu walaupun kelihatannya sepele, tapi sangat berfungsi untuk mengamankan elbow throttle-nya agar tidak terjadi kebocoran di elbow throttle-nya. Nah jadi untuk sampai di sini pengerjaan kita tinggal cuci injektor Sun ya? Ya. Cuci injektor, nanti kita cek pengabutan, baru kita bersihkan lubang injektor. Nanti kita ada penggantian ring injektor. Nah begitu juga untuk injektornya kita ada penggantian part paletnya, kemarin kita cek. Nah untuk di jalur turbo kita penggantian selang turbo. Nah itu partnya dikirim sama ownernya. Udah semua Sun. Busi pijar aman. Aman. Nah ini juga pipa common rail. Tadi dibersihkan banyak karat di dalam pipa common railnya. Nah spray pump udah kita bersihkan, SCV udah, tangki udah, pulpa udah ya, Udah. pulpa udah. Ya udah tinggal injektor. Pasang Sun, box filter udara. Ini penggantian bukan? Bukan. Oh ini baru ya? Ya. Nah ini nggak kita ganti karena menurut ownernya baru diganti 1 bulan yang lalu. Jadi untuk oli matic, filter solar, filter oli, filter udara nggak kita ganti. Tapi kemungkinan nanti oli mesin kita ganti. Tapi kita nyalakan dulu mesinnya karena kita nanti ada perbaikan di bagian bawah, yaitu cutter oli atas dan cutter oli bawahnya. Ada rembesan. Atas bawahnya rembes Sun. Atas. Atas. Nah nanti setelah nyala baru lanjut kita pengerjaan. Nah untuk pengerjaan cutter oli mungkin nggak kita videokan detail. Nah oke teman, kita lanjutkan. Kita servis injektornya, lanjut cek pengabutan. Ini belum diisi Sun ya? Belum. Start. Start. Nah oke teman, kita lanjutkan. Kita baru habis running. Nah jadi untuk pengerjaan jalur turbo dan jalur bahan bakarnya alhamdulillah udah selesai. Nah kemarin kita juga ada perbaikan di bagian supply pumpnya. Nah ini kondisinya, tinggal pasang cover turbo, closing air radiator. Nah untuk bagian bawah cutter oli, di sini kita lanjut perbaikan cutter oli. Cuman untuk penggantian cutter oli kita nggak bisa videokan detail. Nah setelah itu baru lanjut kita rapikan bagian depannya, tinggal pasang bumper dan headlamp. Nah ini lagi kita dinginkan karena kita mau pelepasan cutter oli bawah dan cutter oli atasnya.
Oke, start bos. Coba gas. Coba RPM. Tunggu. Coba RPM 3500. Ngorok nggak? Itu mantap. Indikator aman. Aman. Coba gas, coba gas. Ya, mantap. Tadi kan? Nah, oke teman, alhamdulillah selesai pekerjaan kita. Yang mana kemarin kasusnya tenaga berat, kemudian ada seorang ngorok di turbonya. Jadi untuk kasusnya ada di turbo dan injektor. Nah, untuk injektor kita ada penggantian 4. Nah, untuk di turbonya kita hanya cleaning turbonya, kita bersihkan VGT-nya, ganti selang turbo, dan kita perbaiki bracket elbow throttle-nya. Nah, untuk masalah di cutter oli sudah selesai, alhamdulillah nggak ada rembesan lagi. Jadi kita ada penggantian oli. Jadi part yang diganti cuma ring injektor, valve injektor, selang turbo, oli mesin. Ya itu bos ya. Nah, alhamdulillah kasus selesai. Nah, oke teman, sekian dulu video kita. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan mohon maaf jika ada salah kata, salah bahasa, mungkin salah cara penjabarannya, bahasa mekanikalnya, atau pengambilan gambar yang tidak sempurna, harap dimaklumi. Sampai jumpa di video kita berikutnya, perawatan bedak di rumah. Salam hormat buat keluarga. Salam mudah yang merawat Captiva.